Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv review 59 W, ib xub no ces nws muaj 10 rooj no yom, ib xub no muaj 10 rooj. No ces hu 59 W los kuj yog, vam 9 W los kuj yog, xeeb tau hnub qub no yom. Ib xub no ces muaj 10 rooj nyob rau hauv. No ces ua pem hlau, hlau no yom, ho no ces ua pem xov Hmoob. Cov hlau no ces lawv yeej ua, yog hlau muaj sia no yom, muaj quav no los nws yeej tsis tuag li na, hlau muaj sia no yom. Vim thib cuab ces ntawm ob tog no ces nws muaj ob lub voj me me no na yom, ces nws muab rho tawm no yom, muab ua kom tawm li no, muab tawm li no tas, tawm li no tas na yom, ces ob tug pas no nej mam muab txhos hauv av, muab txhos hauv av li no, muab txhos hauv av li no ces mam li kho lub vam no rau na yom, kho lub vam no rau, yog li ntawm qhov no na. Ces nej tuav li no na yom, tuav li no ces muab qhov vam no coj los txo li no, txo li no, ces ua lub vam no kom nws zoo zoo nkauj li no na yom. Ces w tuaj mus li no tod los mam, ho tuaj tod tuaj los mam li qhov xwb, cuab ces cuab yooj yim xwb. W mas nws nyiam taug kev do xwb, mas yog sawv daws mus cuab ntawm liaj ntawm teb los yog tom hav fab es nws fab fab yuav dab tsi tsis muaj kev taug mas yuav tsum tau dob ib qho nroj me me uas muaj ib txoj kev taug, tsis tas dob ntev ntev na yom, koj dob ib qho me me pam mas li 2 mev 3 mev li qhov es kom nws muaj txoj kev taug, nws muaj txoj kab txoj kev w tuaj no ces nws mus raws li qhov xwb mas thiaj li mag zoo. Thaum ua tau kev li no tas ces mam li txhos qhov kauj tsig no rau na yom, txhos kauj tsig no rau ces tas li qhov ces mam li muab lub las phoov los yog yus tus mij txwv ces rau txo hauv kiv nrab, ces txo las phoov quaj los yog mij txwv mam quaj ces nws thiaj li, w mam li tuaj ces thiaj li laib phom na yom. Ces yog w tuaj nrad tuaj los mag, ho tuaj pem tuaj los mag li qhov, nws taug yus txoj kev na yom, taug yus txoj kev txoj kab tuaj mas nws thiaj li mag zoo.